Hnub no yog hnub tim 13 lub 6 hli ntuj xyoo 2017. Hnub no yuav coj nej sawv daws tuaj mus saib rau lub roob Tiaj Pos los yog lub zos Tiaj Pos. Lub zos Tiaj Pos nyob rau lub roob tim no na. Yuav coj nej mus saib hais tias lub zos Tiaj Pos nyob rau lub roob tim no, lub roob uas huab ntsauv ntsauv tim no na. Coj nej mus saib, tuaj nrog kuv saib lub roob lub zos Tiaj Pos, yog lub roob dub dub tim no. Peb hu lub roob no hu ua lub roob Av Laj no na. Lub roob puag tim ub tim no, lub roob puag tim no yog lub roob hu ua lub roob Av Laj Pha Moos no na. Nej saib na, txoj sawv toj loj loj los puag Suav teb los, yog los ntawm lub roob Tiaj Pos no, los saum lub roob Tiaj Pos no, txoj sawv toj loj loj los puag tim pem Suav teb lub nroog Xuev Tshuav, los mus rau lub roob Tiaj Pos no, los raws txoj kev tsheb no, los mus rau lub roob ntawm no, los rau tim no, los raws txoj kev tsheb ntawm nim no lub zos Npaj Xoom Npaj Xam no na. Qhia no rau nej sawv daws, txoj kev tsheb ntawm no yog txoj kev tsheb ntawm Npaj Xoom Npaj Xam mus rau lub zos Huab Cas Yees, mus rau tom A Pha Vees Kees lawm na. Coj nej mus saib, leej twg tsis tau mus dua txoj kev no, thiab leej twg tsis tau nyob thaj tsam no, coj nej sawv daws nrog kuv mus saib txoj kev no na. Txoj kev no mus no rau tod ib lub zos hauv no, lub zos nyob hauv no, lub zos hauv no hu ua lub zos Kuj Loom, lub zos no hu ua Npas Pum no na. Lub zos Npas Pum no yog Kuj Loom nyob xwb, tsis yog Hmoob nyob. Lub Hmoob nyob lub sab tom ntej tom no na. Lub Hmoob nyob yog lub sab tom no. Lub hauv no yog lub Hmoob nyob. Hmoob nyob lub zos hauv no, lub zos hauv no hu ua zos Av Liab no na. Lub zos Hmoob nyob yog lub hauv no, lub hauv no yog hu ua lub zos Av Liab. Mus hauv lub zos Av Liab no rau tom no, ces mam mus rau tom lub zos Npas Pum. Thaum mus txog rau lub zos Npas Pum, kuv yuav coj nej mus saib hais tias thaum ub Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los pheej teb chaws, es nkawd los so rau thaj tsam ntawm no los yog ua li cas. Yog no kuv yuav coj nej mus saib Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los pheej teb chaws, nkawd los txog rau qhov ntawm no. Yog li no, Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los pheej teb chaws, ces nkawd yuav nqa ib lub, nim no, pob zeb coj mus teev tus dej Naj Khoos kom ntws los rau A Phawv Vees Kees, kom ntws tom A Phawv Tshee Khoom los mus rau A Phawv Thees, los mus rau Cas Vam Phas Yaus no na. Ces yog no kuv coj nej mus saib lub pob zeb, nim no Nraug Oo Nkauj Iab thiab Nraug Oo los Nkauj Ntsuab Nraug Nab na. Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd los pheej teb chaws, nkawd nim no nqa lub pob zeb ntawd coj los, los yog Nraug Nab nqa lub pob zeb coj los mus teev tus dej Naj Khoom na. Yog lub dub dub puag tom ub tom no, uas ua ib thooj tom no na. Coj nej mus saib na. Yog lub dub no na. Lub roob no yog lub thaum ub Nkauj Ntsuab Nraug Nab nkawd los pheej lub teb chaws Thaib no, ces Nraug Nab nqa lub pob zeb no yuav coj mus teev dej Naj Khoom, es yuav muab dej Naj Khoom tso ntawm a phaw Tshia Khoom los mus rau a phaw Thees, los mus rau Cas Vam Phas Yaus, los yog los mus rau a phaw Tshia Kham ntawd, es mam li ntws mus rau nram ho nim no Naj Khoom los yog nram nim no Xais Nyab Npus Lis na. Yog li no, Nraug Nab thiaj nqa lub pob zeb no mus txog rau qhov chaw ntawm no, mus ntsib tus nim no Los Sab. Ces Nraug Nab thiaj nug Los Sab hais tias, Los Sab, es Naj Khoom nyob qhov deb tod? Los Sab hais tias, Es koj nug dab tsi? Nraug Nab thiaj nug thiaj hais tias, O, kuv nqa lub pob zeb no kuv coj mus tauv dej Naj Khoom, es kuv yuav muab dej Naj Khoom tso los mus rau nram Cas Vam Phas Yaus no na. Ces yog li no, Los Sab thiaj hais rau Nraug Nab hais tias, Ntuj ua ntuj, dej Naj Khoom nyob deb li deb, kuv mus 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 kuv plaub hau dawb tag no kuv twb mus tsis txog dej Naj Khoom, koj yuav nqa lub niag pob zeb loj tag npaum li koj, koj yuav coj mus teev dej Naj Khoom, koj nqa mus txog mus thaum twg koj thiaj mus txog na? Kuv twb muaj tis ya, kuv twb ya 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 kuv plaub hau dawb tag kuv twb mus tsis txog dej Naj Khoom li es. Koj tseem nqa lub niag pob zeb koj mus, koj yuav mus thaum twg thiaj li txog, pes tsawg xyoo thiaj li mus txog na? No ces Nraug Nab thiaj tas tseeb lauj, kuv nqa lub niag pob zeb no los deb ua luaj no es koj tseem hais tias deb ua luaj li, koj mus plaub hau dawb tag lawm es twb tsis txog no ces kuv muab pov tseg rau ntawm no lauj. No ces Nraug Nab thiaj muab lub pob zeb no txawb nkaus cia rau ntawm qhov chaw ntawm no. Ces peb cov neeg nyob thaj tsam ntawm no peb thiaj hu lub pob zeb no hu ua lub phav taaj no na, los yog lub pob zeb txawb, lub tsua txawb. Lub tsua txawb no nyob rau ntawm a phaw Vees Kees, cov vam Tshia Lais, los yog lub xeev Vees Kees, lub nroog nim no Vees Kees, a phaw Vees Kees, los yog muas Vees Kees, khees Tshia Lais los yog cov vam Tshia Lais na. Es qhia li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws paub. Yog nej tau saib kuv daim nim no clip video no, ces qhia rau nej tias lub roob ntawm no yog lub roob Pham Taj los yog lub tsua txawb nyob rau ntawm khem a phaw Vees Kees, cov vam Tshia Lais, nyob rau ntawm lub zos Hmoob Choj Ob, lub saum toj ntawm txoj kev tsheb sab tod mus rau saud yog lub zos nim no Pham Moos los yog lawv lub zos Hmoob, lub zos Hmoob hu ua zos nim no Xiv La Dees. Peb Hmoob hu lawv lub zos Hmoob ntawd hu ua zos Pham Taj no na. Qhia no rau nej sawv daws kom nej paub hais tias lub pob zeb loj loj no yog lub thaum Nraug Nab nqa coj los teev Naj Khoom kom ntws los mus rau ntawm, kom ntws ntawm a phaw Tshia Khoom los mus rau a phaw Thees los mus rau cov vam Phas Yaus, es mam ntws mus rau Xais Nyab Npaus Lis no na. Tab sis mus ntsib Los Sab Dawb Hau ces Los Sab Dawb Hau dag hais tias, Los Sab Dawb Hau nim no mus mus plaub hau dawb tag ntawd nws twb mus tsis txog li, es kom tsis txhob nqa mus no ces Nraug Nab thiaj muab lub pob zeb no txawb cia rau qhov no. Niaj hnub no Hmoob thiab Thaib thiaj li hu lub pob zeb no hu ua Phav Taj no los yog lub pob zeb txawb nyob rau ntawm Amphawm Vees Keem no na. Qhov no ntawm lub roob no ces nce no rau saud, ces mus rau saum roob Pham Moos lawm na. Coj nej los saib li no xwb kom nej sawv daws paub txhij txhua hais tias lub pob zeb no yog ib lub pob zeb keeb kwm nyob puag thaum ub Nkauj Ntsuab Nraug Nab los mus pheej lub teb chaws Thaib no es nkawd nqa no lub pob zeb no coj los teev dej Naj Khoos, tab sis thaum los txog rau ntawd Los Sab dag es Nraug Nab thiaj li tsis nqa mus lawm thiaj li muab tso rau ntawd lawm. Qhia no rau nej sawv daws tau paub na.